Aha mukoro ogu, Abasiraamu boorekire oku boorekyereire entunguuka omu kushomesa n'okwombeka Obusiraamu, enshonga ahabw'enki bateireho kutandika okwombeka emizigiti. So mbadde mukuba akaama aho nemugamba nti tuddeyo mu parliament tutula ku budget committee fenna tulina mikwano gyaffe. Professor is a very popular man and I said I will mobilize my Muslim fellow members of parliament and we make a contribution to this mosque and it will be a very good contribution, I can assure you. So gwe mulundi ogusoose, tubadde tubikola n'awalala, so mwami professor, tubadde tubikola. Shabi. Nza kwetorora yoona za Nyakabiri zoona zoona zoona. I want to give you, this year is a year of Muslims. Itwe nimpagira Abakristaayo, Abakristo, Abamungu mwema bwerize nti ogwo mwaka amaani nyenda gata omunki omu Basiraamu. Ogwo omuzikiti bakaba bagwombekire guri ogw'ekyaro, kwonka hati ni headquarter y'eitware. So yabaire headquarter, tukagira ekiteekateeko ngu ogwo omuzikiti tukubaasa kupresentinga eitware, so twagira ekyetengo ky'okugira ngu tugire omuzikiti muhango ogwakira ahari ogwo, okubaasa kuaccommodatinga Abasiraamu ab'ekicweka ekyo, ab'eitware ryona. Omuny'ishengyero wa Sheema kandi okwatanise n'Abasiraamu omu kwombeka emizigiti yaabo ashoboreire ngu batware entasya nka kikuru kandi bagire okukwatanisa. Aha murama gw'entunguuka, ogu nigwo murama gwa President Museveni kugira ngu entasya y'amaka kekuba eri nungi, nikikureetera kukora na projects ezindi ez'ekanisa, ez'emizigiti nana ezindi projects nk'abarokore ez'abakuba baine omu constituency. Nahabwekyo entasya y'amaka, okukuuma obusingye, bakareeba ngu hariho entebeekana, bakakora, bakashomesa abaana. Twine emanzi omunju ninga in the parliament. At least you realize that we have got only one professor, and who is Honorable Mushemeza. I am always proud of that. 25 million nizo zirundinwe ahari 37 million ezibaire nizetengwa, kandi abebembezi na district kadhi haine bibashabira Abasiraamu. Kwokureeba Greater Bushenyi, twinemu only one Muslim founded secondary school, yes, government aided. Meya mutwire nimutukurukwisa irwariro rya Bugongi, tyatunga chance y'okuryihikaho. Mbwenu twaba twaresire omuramwa gwaitu na Professor Mushemeza, akarwariro tikiine oku kari koona, twenda ngu twexpandinga, otukwase omudomo ogwe, tureebwe ngu at least batungayo ka budget kakye k'okwombeka irwariro rya Bugongi, na munonga kuteekaho maternity ward, abakazi baitu baba bagiire kuzaara bakabona ahi bagira ki, ahi bazaara. Hashimu Moses Magogo ahiireyo 15 million ezeye n'eka ye. Webale kutufaho. Gashakwa Sheikh Abdulatif. That we had a very, very important person.